Díomh a chuirde is mise Aoife agus an seachtain seo Goals Next Generation Global Sparks táid chuna bheith ag caint faoi sprach ibre a cuaig Comhionnas Inscne. Táid chuna bheith ag smaoiníomid faoi ban a bhúscailíonn spreagúil nu atá in an muid na a spreaga. Bí ag smaoiníomh anois faoi ban atá in an tusa a spreaga. An bhfuil si i do chlán, an bhfuil aithne agat orthaí, an múinteoir nu an imreoir sport Taring picture D. Taring mise picture divert. Fiach me dús. Mo wami. Tá mo wami an mise spraga tuisgur altra san ospedéal fao láthair. Tá si a gobar beag nach gach lá agus is duine anfeidnach agus cómhách Comhmas fiach mise Greta Thunberg. Tuis go bhfuil si ag trid son ahrú éaráide fao láthair agus go bhfuil si ag trid son rud a chreidirtí. So, fiach mise Bert. An féidir lasa inis leanaraig agus ban nu Bert a fiocha atá in an tusa a spreaga nu a bhúscailíonn spreagúil. Gaeilge agus taispeáin dúinn na pictúir nuair atá si déanta agat. Slán!